ngasi phone ki basi phone dagi maru eba pau sing khonga charakana ma'am da share tawjarake ma'am ru phukta minasi ahan bada maru eba pau ama oina Manipur top channel dagi share tawjage military role gi mayokta Myanmar Meitei sing Myanmar masing likna taba Manipuri Meitei singsu military gi role yaningde haina protest tawduna lusingbi susi anbu thadokadabani haiba khongjang sathaba hokre masing likna tarabasu Myanmar da leiba Meitei singna makhoi gi national dress khamen chatpa fizol setuna mandale sagain nasingba mafam singda thauna leina ganatantrabu kananaba lambi lamjauda songsinki Myanmar military na laibak adugi democracy lusingbi Aung San Suu amadi magi loinabasingbu fajinkibagi yaningdaba fongladuna laibak hupna miyam gi protest tawbigi khongjang sangshin bauki hairiba protester singi manungda laibak aduda awa laibak Myanmar masing likna tarabasu Manipuri sing Meitei singsu democracy lusingbi susi anbu fajinduna thambabu yaningdaba fongdoktuna khongjangda sangshinba hauki mafam kyara protester singa police ka khuthoknaba thawdok kaya su thokpa yaukre hanagi election official singsu fajinduna thamkre thawongsibu United Nation Akanba condemn tokre heba pawmsu ngasi fongki basi fongsingda hapnari atopa maroiba paw khranamo Meitei furupu schedule tribe ohenanaba sarkarna thabak paikhatpa sumgani Shupna Bharata Meitei masing asi yamna li'i Bharat ki mi masing thibagi thabak census 2021 asi sathaba haurani Manipuri Meitei masing kaya oiramgani haibasi census ta mayek sengna khangba ngamlagani Manipur da lairiba Meitei furup ki masing asi lakh taragni thoi khaktama ngairi hairi aduna Bharat ki asauba XYZ ka yengluragadi masing likpa Meitei singi survival amadi protection gi damak Meitei bu schedule tribe ST on haibasi asumba khongthang ama oigani hainari Manipur gi Mukhyamantri N Birenasu furup asibu schedule tribe ST on nabigi wapamasi Vidhan Sabha da phongdokhibalai hiram sigi matangda Bharat Sarkar nasu Manipur lengakta hanglakpasu laikre hairi Manipur Vidhan Sabha session da wahang pohang matamda Mukhyamantri na haki Manipur dimanasi kanagumba kharana pami kanagumbana pamdabasu yawi adubo furup asigi academic service amadi life protection yengluragadi schedule tribe list chanbagi mathauni hiram asigi matangda center gi lusingbasingna officially oina puthoktuna khanakre hairi panba yabadi Manipur gi mapanda Assam Tripura dasu Manipur bu ST chalhanbiyu haiba dabi tawduna khongjangsu satharakli Tripura dadi dabi asi English muga samapan humpuga mapan dagi tawduna laklabani makha satharakpoina atopa maruiba paw khranamo Manipuri Autonomous Council gi dabi Assam gi Mukhyamantri na thajaba pirakle Assam Mukhyamantri Savanda Sanawal na Assam da Manipuri singi Autonomous Council gi dabi asi achumbani phangpham thoi dabi asi phangananaba honagani haina thajaba pirakle haina Manipuri Youth Association gi chief advisor Khetrimayum Kundal na phongdokre Guwahati da pangthokiba press conference amada mahakna haiki Mukhyamantri na thajaba piraklabasu Manipuri Autonomous Council gi dabi asi phangdriba phawba lepa leitana khongjang sangsingani Sahi kaya Assam gi Manipuri singna sathariba Autonomous Council gi dabibu Assam da laingak amatana thausadana tasinadana lairambadu handakta Vidhan Sabha gi Deputy Speaker amadi Sonai Kendra gi MLA na February 18 Assam gi Mukhyamantri ga miyoi marina saba Assam Manipuri singi delegate team amaga unakre team leader Khetrimayum Kundalna ningsingba thoktraba matamdagi Assam da Meitei sina khunda khibagi puwari amadi hiram khudingda sothaduna lairaba Manipuri lak tarukna lamdam asida mamal laina masagi hak phanganduna hinghanba khonaba haibisi Autonomous Council asi natana oithokte hapu waphamsi thamkibaga loinana Manipuri Autonomous Council dabi pinanaba taksinki adubo
laibak thibadi handaki Vidhan Sabha mifamda MLA amatana bill pukhalaktabana handaki tam asida oithoktre mathangi tamdadi nganna bill pukatuna khanagani haina Mukhyamantri na haibirakhi hairi adumainama CM na thajaba piraklabasu dabi asi phangdriba phawba khongjang lepa naidana sangsingani haiba wafamsu makna press conference atuda phongdokhi haiba pawmsu ngasi phongkiba sifong asina mayeksing makhatana phongdorakli amasu makhata boina loisilak poina atopa maroiba paw khraga mayamda share tawjaramge mayam lefutaminasi loisilak poina atopa maroiba paw amanamu Manipuri Autonomous Council gi dabida makhatana mu khongjang chathagadare yaha sarkar bulak labasu maram khudingda sothaduna lairaba Manipuri sing ganatantra gi hak tanbaga loinana ganatantra patha matungna sakhot khongthangda masana masagi firep ngak saba ngamnaba lamda masida Manipuri Autonomous Council ama lehnabagi dabi tawduna Manipuri Council Tripura gi mihut kangbu amana Chief Secretary unaduna memorandum pigadari makhoi gi maru ebadabi edudi lamda masida Manipuri singe Autonomous Council ama linkatpa haibisini COVID-19 laisat amadi maram oiduna tha kyaram yaithoktuna lakhibasi satkibe February tang taraga mari Radhanagar Council gi chairman thaunaujam Nilamni Singhana mifam mapu oiduna Council gi Central Executive Committee members sing yauna pangtokiba mifam madura Chief Secretary da deputation ama piba amadi Tripura gi tuan Meitei khungang de awareness program sathaba haina lepna ki haba pawmusu phongliba si fongsing sta phonari loisilak poina maruiba pawamo ina Manipur gi Mukhyamantri Nongthongmam Biren Singhana ngarang Vidhan Sabha da haikhre COVID-19 laisat ki oiba tuan ba National Mission Health Mission dagi lupa koti kunga mathoiga lakh kunthra gani pan North Eastern Council dagi lupa koti ahum PM Care Fund dagi lupa koti mari lakh taraga mathoi Raijya budget dagi lakh koti humdra SDRF dagi lupa koti mapan lakh humpuga taruk Minister COVID-19 Relief Fund dagi lupa koti kunga manga puna lupa koti samaga supnagi nipan ga lakh taraga manga COVID laisat thiengnanaba pirakhi masigi manungda hauzik phawbda lupa koti humdraga manga sading tawkhre haiba wafam amasu akhanaba source amada phongdoknarakli masu myam hauzik oinadi tang saida lusinjarage duga anauba I paw hek lebaga myamda yamna thunna update piba ngamna bhunajarake ado hore nungdaramdagi di Manipur gi pauksi sing si fongsing phongnaragani myamda anauba I paw sing myamda thunna yangna update pijarake myam ngaiminarsi amasu myamna video si yengbiba loiraba matungda myamgi wakhalona kari lebibigi habdu soidana comment box thambiramu haina Manipur top channel gi mekhiri gi myamda request tawjari do myam kainarsi and thank you